Nilip jutang asong along mephu klembarim Chandra Sing Ronghang aphan karchupon. Lakhai 25 Nilip constituency Nilip Karbi jutang asong amephu klembarim Chandra Sing Ronghang aphan Nilip Karbi jutang asong along akongchunbang lapen klemrapet atum non nangkeleji KYF Sertalin katalonji amen pen karchupon. Chandra Sing Ronghang alangli henlo Nilip along Karbi jutang asong mate KCS kesengching abangphu-iklo. Nilip along Karbi jutang asong non an ningkan 42 an arta nangplengtanglo. Chandra Sing Ronghang alangli Nilip jutang asong along mephu chot kalisi Karbi jutang asong tiripi mate Central Committee along sitame krung kangsai keklemdun abangphulo. Nilip along Karbi jutang asong kesengching lake 1961 aningkan si senglo. Lapen Inglong Ikpi Club pusi kechengsi ke amen irlo. Alangli kematha kepale damthek lapen keklem kachepaduk ajoksi non pusitame Nilip along seta Karbi jutang asong dosi rengver nangmanlo. Lapen penang an atum tame Karbi jutang jubat ahin mate lunbarim kanbarim heihui chiniponlo. Laso ajoksi non alangliphan Nilip Karbi jutang asong along klembang atum Edwin Hanse, Secretary, Mohen Bey, Jalin Krungsaipo lapen Nilip Karbi jutang asong along krung kangsaisai keklem abangphu atum pen karchupon padolo. Chokihola pen Amirson Terang nangkelo birta Malong News. Kepiningve mate pini ani nelitum dak Nilip havar amei pen, Nilip jutang havar amei pen nelitum pini nelitum ameiphu barim akehai Sir Chandra Sing Ronghang, nelitum Nilip jutang havar amei along alangli klembarim abangphulo, lapen ke kechengsi ameiphu-iklo. Pen parta kalilang, alangli ke Central Committee along sitame nai abangphu-iklo. Lasi piningve labangso jaimek nelitum zonal ahin pen, Nilip zonal ahin pen kedengpon lahenlo. Je nelitum Jalin Sarpo anparta me meiphu barim akehai Ronghang asangho aphan nelitum karchupon aphansi piningve labangso jaimek dengponlo. Lasi labangso jaimek along nangchetongdun aphan sitame neli chorolo. Lasi lahenlo alangli jutang ahoklo, ili Karbi akhei jutang abangke hako Karbi atum plang pensi ajutang nangdolo. Aphi tame jutang asong pu ilitum Karbi Anglong amahang pathek pen dak Nilip ahavar along sitame alangli ahin pen chepaduk pensi labangso jutang asong ta renglo. Lapen alangli akematha akemang penta penang an keplengdam kosonsi alangli nelitum ta thekdam longlo. Lapen ke non nelitum keklemdunbom angbong man sitame alangli bidi sore pen danglok, alangli alun alam alun ki an tame alangli nangcherap nangchedunbom pen ajoksi nelitum pini ani an tame labangso jutang Nilip havar along sitame pareng longbomlang. Lapen parta me muleng asingkan, okay, Sertalin Taralangso along toman ponji aphansi nelitum ta chesik chedangponbomlo. Lasi halabangso Sertalin talonji along sitame nelitum thekan pen kechepatedunji ason mung pen danglok. Lapen anparta me penang an exhibition ason kengnung lang dam ta ho. Lapen kesong daksi welcome alun haihui, haihui alun sitame nelitum chesik chedangponlo. Lapen ke Central Committee asor kepinkhat ateng pen nelitum ta cherap chedunbom pini kadokave arat angbong sitame. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.